Maremu, keni farda njallu nkaragen xibare ɲayi. Alla ga da kubenu farda nawo o kamma. A ga da farda nawo komen kamma. Waxati su xa ga di, a di waxati xayxarende ɲani, a tuwinde ŋa ni. Yo, sallen xa nta komen ŋa, an ta ŋa sana, an ga na salli waxatin kane. Boy Alla da ko, Qur'an noxon di, nanti da sallu ku ɲa muminun kamma farda ŋa, waxati giya, a tuwinde ŋa ni. Ken bire ŋa, salla nan callen ŋa, a wo joppene, birame a kiyen ŋa na mile bakka naxanen di. Katta kin xennan baɲen ŋa, a waxati ŋa hutini, katta waxati ŋa, hoho an tirawun ŋa na an jigen baga. Hadamaren be ŋa na sigi an tirawun ŋa da an jigen baga gilloyen ŋa, ken bay waxati ɲayi, salla nan ŋa xatin bakke waxati ɲani. Awa xanini xa, awa xanini an na salla nan ŋa, an na waxati ŋa, an na jewundi. An na riti i waxati hanan ŋa. Magan taxa ɲa kiyen ŋa na tewo, maxa tewoyen ŋa na xoto. Ken ŋa awa xanini an na a tardandi. Kudo tanpiyen na maxa kita noxon di. Yo, ti Alla faren digamen ŋa, kiso neema ŋa kamma. A ti, tewoyen ŋa na xoto, xa da salle murondi, a wure gani, xa da salle ke waxati ke, xa da puse kane honne. Ken bire ŋa, xa na duna ti tewoye xote ŋa na gilli jahannaba himpe hiɲe di. Laxancaran xa waxati ŋa, ken ŋa ni naxanun kankan callen ŋa, ke be Alla ga da a hinkono dangani Qur'an noxon di, Alla ti tabaraka wa taala, xa da sallun calli, xa na laxancaran xa salli, kayiniya, ken bire xa n giri katta Alla yi, Alla mbatanu ga na xayi. A waxati ŋa, a yani salla nan ŋa xati ɲemeran ŋa. A xa waxatin joppene ke ɲayi, ma katta kiyen noron ŋa na lay bakkay. Awa ɲaana sunna ŋa, pour an na laxancaran xa waxati ŋa, an na jowundi, an na salli i waxati hanan ŋa, ken xanunde ɲa siri, siri. Ma lojunu ŋa na kite, ken be loju ŋa na kite, Alla wa a waxati ke, Alla wa tardana. Yo. A ti, laxancaran xa waxati ŋa, Alla wa sallini, madama hoyen ŋa ma, kiyen ŋa ma xenu. Kiyen ŋa ma xenu, a waxati ŋa ken noxon di. Yogo na ti xadi, i ti, a waxati ni ya, biran be ŋa, wuturo ŋa xati ŋa na ro, ken bire ŋa, laxancaran ŋa xati ŋa, ken baga ɲeme no ɲe. Ken bire ŋa wuturon xa sallen ŋa, a waxati ŋa joppene biran be kiyen ŋa na xenu, katta dumbu dumbe ŋa na bogolo karon ŋa. Ken bire ŋa awa gemme pour an na wuturon callen ŋa, an na jowundi. An na jowundi, an na salli waxati hanan ŋa, na toxo ti a ken ŋa xati na ɲo bakka. Maganta ya yemme be namana. Ke be ga hijun ŋa, awa gemma kamanin dangani, a na wuturon ŋa, a na tardandi Muzdalifa wuron kotan ŋa. Sunna ɲani, an na wuturon ŋa, an na tardandi Muzdalifa wuron kotan ŋa, ke be ga i namana ŋa, hijana, an na do saxo ŋa, an ni kawma me ya, i na ken xili jamu taxir. Yo. Hoye. Saxon xa sallen ŋa, awa joppene biran be ŋa, dumbeyinu ŋa na bogu do karon ŋa, kun ŋa na muxi biran be. Dumbe ku be ga bo karon ŋa, kun ŋa na muxi biran be nan canko kamu ke di, katta wuro naxanen ŋa. Wuro naxane. A ti awa gemme, awa xanini, an na saxon ŋa, an na tardandi. An na saxon tardandi, maganta ɲa ke be, an ŋa nanti, an ta xotona kamma. Ma ke be awa xotona kamma, ken awa gemma dangani, a na waxati ke, a na jondi. I wa xonini, an na nxenxe, ma an na ncaxu, saxon kane. I wa xonni xa, an na nkacca nan cunka, saxon palle, a ga ma ɲa ti maslaha ya ma haju xexerende. Ti Abi Barzata hadisen ŋa, yella Alla ga na dunga maxa, Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a ti, Alla faren ɲa xoniniya, kudo kominin nan caxu nan xenxe, sado saxon ŋaxatin ŋa, maxa an nan taxu, an nan kacca nan cunka sunkay duro, saxon ŋa, saxon palle. A ti fajirin callen ŋa, ken ŋa a waxati ŋa joppene, biran be ŋa fajiri hillandi ŋa, a ga na a bange. A yani fajiri hillandi, fajiri sadiq. Ken ga na bange katta kiyen ga xenne. Awa gemme xadi, awa xanini, an na waxati ke, an na jawundi, an na salli waxati hanan ŋa. Biran be ŋa an ga na dankana ko nanti a waxatin baga kiɲe. A da ko nanti hadamarenme kome an nan doroxoto, an nan naxanen citi, an na salli waxatinu ku salli waxatin ŋa. Ken na gelli gollu ɲa yi gellin Alla dangani, tabaraka wa taala. Ti Abdullah ibn Mas'ud hadise ŋa, Alla ga duŋa maxa, a ti, i ti Alla fayen dangani, kan golli xana no ŋa, kan xani katta Alla nan xoto gollun cuya, a ti nan calli i waxatin ŋa. Xanu wari xado baraji.